Qai kaci tiko ga vei keda ena bogi ni veiqaravi edaidai. Ia, dua na ka na kena vakilai tiko na drakidrakita ni soko ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko, me vaka ni dodonu meda rogoca se da sarava na italanoa ni noda sere vou ni sivi na 8 ena 15 na miniti. Ia, ni gauna qoka sa sivi keda na 9 ena 5 na miniti, e sega ni vakataotaka na nodratou saga vakaukauwa na tabana ni veiqaravi, ratou na idinia ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko, me ratou cakava vakatotolo, me ratou pamutaka vakatotolo na idini ni waqa, me ra lesu tale mai na monalivaliva, me saravi tale noda live ni Viti FM Facebook Live ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni nona veivotayaka na ka ni gudu toka qoka o Paradise Beverage ena noda vanua. Vakabula tale sara na 14 noda vanua, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, vakatalega kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka edaidai. Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu ena Viti FM ena bogi vinaka nikua. Qaravi itavi cava o qarava toka qori, so se yaqona beka tiko, se itavi cava o qarava tiko, rogoca. Dou mai nomu like, dou nomu share ena bogi vinaka nikua. Dou bula vinaka mai Karafitoni mai Ositerelia. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki tu na Viti FM mai Karafitoni, Australia, ena bogi vinaka nikua. Rogoca, dou nomu like, dou nomu share ena vuku ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, kevaka o gadreva mo na mai vulagi, mo na mai tiko ena loma ni box lala tiko i ra qoka ena siga Vukelulu qoka. Biuta mai nomu vola kerekere, share-taka na live video qoka vei ira kece na dau lagasere, kevaka o gadreva mo mai vulagi se mai tavoci ni dua nomu sere ena sala ni kaburaki qoka na Viti FM. Rogoca. Kua tale ni qai lomaloma na wekaqu, e rawa ni o biuta mai nomu naba ni talevoni ena Viti FM Facebook page Messenger. Bula vinaka mai UK. Vakatalai Kama, malo bula, qo ga na BLK headquarters Lautoka, dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na digitaki tu na Viti FM. Rogoca, nomu like, nomu share ena bogi vinaka nikua. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Rogoca, rogoca, rogoca. Rogoca na sere vovou kei na kedra italanoa. Sarava tale ga na kena iyaloyalo se na video clip ena Viti FM Facebook page. Namaka mai ni sivi na 8 ena 15 na miniti ena cei bogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Io, ia vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Kei Iko ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci tu ga vei keda ena bogi ni veiqaravi edaidai. Rogoca vei kemuni kece sara veiwekani, nodaru sere vou, daru sema tiko ena Viti FM Facebook page ena vuku ni nodaru live, sa live tiko yani kina ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tu vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai qoka. Bula vinaka vei Vasco Raileqe, bula vinaka turaga marama tau, vakatalega kina vei Sotiana Vosailagi, bula sia. Dan Vakatawabai, bula vinaka, bula nako, vakatalega kina vei R Carlos, dou bula re mai Lodoni, loma e Kubulau mai Bua. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani mai Lodoni ena bogi vinaka nikua. Sala Via Naoba, cola vinaka qo ga i Were i Solo e Nayawa, Nadroga, dou bula vinaka. Sotiana Vosailagi, bula sia. Peceli Nakavulevu, bula Vono, bula re, Vote City ga qoka. Vakatalega kina vei kemudou kece na loma ni Peceli Ranitu mai Blenheim, Niusiladi. Amele Ulisolevu, bula vinaka mai Navutu, Lautoka. Saviri Kelly, dou bula vinaka. Nancy Covet, i Tagilala Gade, dou bula vinaka. Ia, nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece na veiwekani, me vaka tou sa rogoca tiko na italanoa ni sere. Adi Vula, Adi Vula sa kama sara tiko ga ena Viti FM 92.2 FM kei na vei platform tale ga ni lagasere ena noda vanua na YouTube channel, vakatalega kina na TikTok. Sarava tiko na italanoa ni sere qoka Adi Vula mai vei ratou na Tonight Fiji kei ratou na Young Blood. Kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, na sere qoka na Adi Vula. Sere qoka eratou lagata na Young Blood kei ratou na General Big Nate. Ia, vola na sere qoka o Steve Verekula. Steve Rekula, composetaka na sere qo ka se biuta vata na kena qaqana. Steven Verekula, qai produce-taka na sere qo ko Ethan Irava. Qai live guitar-taka na sere qo ko Jerome Tauleka, J Tauleka, e. Qo ka e vica na yaca kilai levu ena noda Viti ena vuku ni buturara ni daulagasere, kilai tale ga i vanua tani. O ratou na cauravou, o ratou tukuna toka qo ka o Steven Verekula, Ethan Irava kei Jerome Tauleka. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ena yakavi bogi vinaka edaidai. Okay, ni talo ni sere Adi Vula. Adi Vula e vakatokayacataki toka vei iratou na wekaqu mai Savusavu. Vei iratou a kaivalagi ni Savusavu, e. Baleta o ratou kaivalagi ni Savusavu na kedratou irairai sa vaka ga na serau ni vula ena vuku ni vulavula, e. Ia, qo ka dua na italanoa ni sere me baleta na cauravou qo ka, cauravou ni Korovou Dreketi mai Rewa. Cauravou qo ka laki veiqaravi vakacakacaka sara i na vanua levu o Serene. Mani laki veiqaravi voli Serene na cauravou ni Korovou Dreketi mai Rewa qo ka. Dina mada ga ni levu tu na ika mai na vanua levu o Serene. O Sydney tale. Dina mani levu tu na ika mai Serene, e sega vakadua ni bau dua na ika me toboka rawa o turaga tau mai Rewa me vakila kina na dodomo dina. Sa qai tiko mai Serene na turaga qoka, na cauravou qoka ni Rewa qoka. Sa qai vaqara voli o koya se vei sara mada na nona sui ni saresare. Nanuma o koya me na laki toboka mai Serene. Qai dua na gauna sema tiko na volamata na cauravou ni Rewa qoka. Qai mani toboka rawa kina o koya e dua na marama ni Savusavu. Marama kaivalagi ni Savusavu, e. Nanuma sara ga o koya ni sa toboka tu e dua na marama mai Serene ga, qai sega ni kila o koya ni dina ni mai tu mai Serene na nona sui ni saresare e tiko sara mai Savusavu, mai Serene sara. Takoso mai na volamata, rau mai sota sara e Savusavu, tiko sara Savusavu gone yalewa. Oti rau mani veitalanoa, rau veiqiriti. Mani vakatovolea tu o turaga tau mai Rewa me balata tu na nona siwa. Qai siwa qai balata o turaga tau mai Rewa, sa bau a jila ina ca sara ga. E jiloma vakadua ga o marama kai mai Savusavu. E vakila tale ga, segai, a baca qo, e baca vinaka tale ga. Sa mani buci na veitalanoa. Me yacova na gauna nikua, vei kemuni kece na veiwekani, qaravi itavi tiko mai na vanua levu o Serene o cauravou ni Rewa qoka. O gone yalewa e tiko ga mai Savusavu. E waraka tiko ka taura qumia dei tu na dina nodrau veitalanoa vata kei na cauravou ni Rewa qoka. Ia vei kemuni kece na veiwekani, turaga kei na marama, qai mai yaco yani e sere qoka kina na Adi Vula. Baleta ni na irairai totoka i gone yalewa qoka sa vaka ga e dua na adi vula ni serau tu mai ena dua na bogi buto. Turaga kei na marama, sa rogoca sara mada yani na italanoa ni sere Adi Vula ena bogi vinaka edaidai. Adi Vula. Greetings in the name of His Imperial Majesty. It's a one-time collaboration. Young Blood Nation. Adi Vula. Na iloloma ciri au yani. Vei iko noqu daulomani. Adi Vula. Na iloloma ciri au yani. Vei iko noqu daulomani. Veiciriaki voli tu na yaloqu e vuravura ni yali. Ni sa tu na nuinui adi me daru na veilomani. Me daru bucina me kadre na nodaru veidinadinati. Ni yaloqu kece sara lewa ko sa kauta yani. Adi sega ni veivuga lei daulomani, malele vei au lei adi. Au nanumi iko yani, i daulomani sega ni laga kali, kama bona mi dale. Noqu lewa au gadreva dina mo kila. E sega tale ni dua daulomani sa iko ga. Once and you baby, kali me kusucu kena odi, wanna put your loving on me, me tell the music. under the light, girl, me love it. Body solid after full of light, me can't ignore it. Woman, I know me love it. Love life is when me making up good all the money. Every moment with you, our love is undying. In your eyes, me see a future, something like a no funny. Hand in hand, we a go highs and lows, the sugar darling. Girl, me, girl, me, girl, me, girl, me love, I surrender. Straight upon me heart, girl, your loving so tender. Follow me, follow me, girl, girl, why you do me so wrong? Harder than me bong, thinking this could never go wrong. Step it up, baby, closer to me heart. Noqu lewa daru mai taura tale mada. Spitting the flow, island flow, Viti ragamuffin flow. Baby, jumping on the track, jumping on the track, jumping on the. Check me, baby girl, girl. Viti ragamuffin. Check, baby girl, check, baby girl. Ia ni sa turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ia na italanoa ni sere Adi Vula mai vei iratou na Tonight Fiji featuring Young Blood ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, dua nomu like, dua nomu share ena vuku ni nodaru a sere vou ena bogi vinaka edaidai. Baleta na cava? Ia, dina vinaka sara Tinai Seta, dina Nasomi, na qai a kerei tu vei iratou na Young Blood me volai tale ga e dua na sere kei Ratu Vula. Ia, na vula e dau vakatokai ga vei Adi, baleta na cava? Ni sa rui totoka me vaka e dua na vula. Ia vei kemuni kece na veiwekani, na kemuni bibi na marama, baleta na cava? Ni kemuni na vula. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, sema tiko mai na yakavi nikua, dua nomu like, dua nomu share ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. A nomuni toka dau veiqaravi, Samu Turagatani. Ni kalougata tiko, da na qai sema tale ena vuku ni botiboti. Dua nomu like, dua nomu